Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Pastorate angkang mondoli 12 angbong kasomari amondoli arta ningkan 25 nangchoksi kedamtang Phre niphai 26 arni Ruptalin asengkan talonpon. Bangso kasomari Presbyterian amondoli kesengpon cheng lake kedamtang ningkan 1996 aningkan mondoli asar Huri Ingti arideng pensi Rongdo Preaching Station pu amen irponsi pathirlo. Kedamtang 1996 aningkan pen pining an ningkan 25 arta nangchoksi kedamtang Phre niphai 26 arni abangke Ruptalin asengkan mate Ruptalin arani talonponlo. Pining Ruptalin asengkan katalonpon ahut Jubilee along-e kangpupon Koilamati Pastorate longri Pastor Reverend Samuel Lalmuanpui Pachua ahin pen Arnam ahirjume kelongji aphan pura tovar suding anta Hemphusi ephan eraplo. Isi a-Samuel angdengpi 7 angdengso 12 langponsi Arnam ardom pen Ruptalin along-e ingpuponlo. Ti amondoli along mate KPC amondoli along pen nangketoidun Pitor Ingti mondoli asar pen lo. Lasi ako alangli ke keja abang pu pen ajoksi ako methang mondoli pen ako akenangji pu pen ajok meipi along hangsi ako Presbytery along an pilisi. Aphi neli thekthedet seta bangso kasomari mondoli along kejaponji aphan mate ruthai aphan pura neliphansi mondoli asar ingvailo. Lasi neli ha Shillong Madanrting mondoli Presbytery alongsi ordain. Lapen aphi thu ako inutvet ke un-e chotji pu pen ajok mondoli asar Kamra Rongpi aphansi ako batpon thulo lapen ordain thulo. Lasi non amat lake netum kasomari mondoli ke mondoli asar banghini si thek. Pini an ningkan 25 kepele long ko Arnam aphan ro raprap lone si nelitum kasomari mondoli animarli atum sitame keja atum anke nanglitum hem damlaplo, non abangke neli keja abang kali sitame nanglitum angbong ba nanglitum along nangli kethandunlo, kasomari mondoli pini anke ningkan 25 lelo lasi Arnam aphan ro long rapraplo lapen bangso Jubilee aphan sitame nelitum Arnam akanghon pen keman longlo. Ruptalin talon amei along kasuri mondoli asar Huri Ingti pen kacharipon bangso amei along Koilamati longri Pastor Reverend Samuel Lalmuanpui Pachua ahin pensi jumesen Arnam alam thanponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.